Feliz. É como é pessoal, nhos ser bem-vindo li na canal. Hoje na nha lado sta di kel figura mais popular di momento na Cabo Verde. Ele que lança kel hit di momento que sta toca pa tudo beco, ku rubera, tudo bars, discoteca. Sa ntende fala ti na funeral sa ta kre podu. Ya, Ima dja ba na dengue. ya, dja podu sim. Rony Cirilo na nos lado, centro comum das emoções. Acentro em, Das acentro, emoções. acentro, sim, acentro em cima das emoções. Rony, qual é? Abo é kal ki ta pudu na direita. Mo, brother, kuze mo ku poi? Mo mo? ki way, família. Sabe? Nu sta li na Pó di Bafa. É novo, Bafa, sim. é novo É um quadro quadro. que Anilton já abre. Aí nós que é convidado, nós tem que estar pago, ok? Pa Pó di Bafa, senão ka ta da. E mi que apresentador. Eu vou conseguir papi para comer ao mesmo tempo. É, é, tudo é questão de etiqueta. Aquilo é uma coisa nossa na França, no fazer chão. Etiqueta é acima de tudo. Ele que vem com aquele. Bem de França. Sim, sim, França. Ele vem com aquele, aquele ditado comida cachorro, que também aquele bordão boladão. Ah, então é que no humor cabo-verdiano, Rony Cirilo durante esse tempo ganha seus seguidores, seus pessoas que acompanham esses vídeos de humor. E desde cedo também já mostrava veia artística para lado de música. Ah, representa-se à frente de uma banda de, de batucada na Carnaval, ele está lá sempre, e eles ganham alguns prêmios. Ah, então pode uma música que cai do céu. Não sei se é na casa agora, mas ele é para a rua. Ele é para a rua e hoje tem um projeto que é Chefe Praia. Chefe Praia, assim? Chefe Praia, um, A- um EP. Chefe Praia. Bom, É um EP, é EP faz tempo, ah. você tá quer falar com você, que é chefe praia ou você fala uma pessoas Não, não. que tem que ver naquela onda ali que é chefe praia? Praticamente, chefe praia tem muito significado. Um, chefe praia para morrer. Primeiramente, quando que começa a fazer aqueles vídeos bolarão. Então tinha pessoas também na minha feliz, boa que é chefe praia, boa que tá mandando na praia, manda fazer aqueles vídeos tipo tá, tá parava a praia própria, aqueles Para na trânsito. rua, e aquela, você sabe, boa que é chefe praia. Então esses dias ligou, não sei se eu tô escolhendo não, para EP. Não sabe amigo Puto Fox, dá já props para Puto Fox. E não sabe amigo Puto Fox, não sabe eu a passagem, mas Fox estava fazer você tour na, na Portugal. Aí nós lá na. Lá na Cori com a passagem, lá na agência. Menina, gosta de tentar ficar a senhora, quem é que é mim? Ah, ok. Menina para a senhora, assim, tem um presidente, tem um presidente da república, depois desse, tem que ir. Aí ele que é chefe praia. assim, pronto. Dentro de mim, dentro que lá, assim, não me depende, tem. Yeah. Chefe praia. Então, vamos lá, tinha pessoas que identificam com que ela, se- com que ela tinha na mim. E não só sobre que ela também um, cre- um quis pôr chefe praia para morrer, horas que não fala de chefe, e mim gosta de falar um, um algo para para depois para mesmo fazer, para mesmo mostrar, você entende? E tipo, tinha cenas na, na música, desde antes eu começar a falar alguém, e, e tinha pessoas que até acreditam, você entende? E gosto que você começa a acreditar, mas a mim já não sabia que quem queria na raça sempre. Então é aquela, logo horas que põe chefe praia e mim tem que estar na máximo para mostrar mas minha chefe praia, entende? Yeah. E também músicas que são na, na EP também faz tempo. Como forte, disse, né? senhor Zacha, uma prima, se prima tive aquele impacto ali, então eh, a mim tá acredita uma prima é que a melhor música de EP, para mim. Ah, é. E EP está pensando no mesmo estilo. Mas certo é que aqui no gosto de público, pessoas Exato. tá gosta bastante, tá partilha bastante. Na TikTok está a ser febre, na Instagram também. YouTube só chega a 500 mil, que assim. 6, 6, 600. esse- já, já passa 500 mil, só chega a Meio 600 milhão, mil. já, não, meio Então, se milhão. calhar, é, é, essa, essa caminha para um milhão, tá? que é sonho de teu artistas hoje. E chega aquele número lá, e Ronita chega, certamente, que assim, porque talento é tem, e eu tenho mostrado todo o trabalho que tem feito, e tinha alguém que só gosta, que estava a descobrir que esse trabalho que estava lá, e que tem alguma qualidade, ou tinha qualidade também, que as, que as temáticas que lançava antes. Então, vou que ainda que sabe quem que ali, bem na YouTube, põe Rony Cirilo e Butacha lá, e aquele mais recente que é Prima na Dengue. É aquela história de Prima na Dengue, de qual é? É uma história fictícia, uma história real. Mo, mo que surge aquele Prima na Dengue? Ba ta papia. Essa só ta dissolve comida. E não sei, Rony também Tarrafal. Se mesmo é Tarrafal é, é kau que artista txeu bes também para inspira e para criar novos projetos. E tenho certeza, mas um desses projetos de ser que está naquele álbum ali, nasce na Tarrafal. Yeah, yeah. Escrever na Tarrafal. Primeiro ainda que é o único que surge, mas não gostava txeu de saber como é que surge aquele. Tipo, praticamente só na Tarrafal para morrer isso. Para morrer aquele próximo música de EP foi na Tarrafal que escreveu. E é Cabo Baici. Cabo Baici é um conto novo que e Magda Fogo, é um conto novo que vira ali na Tarrafal. Nunca sabe se ainda essa essa usa o tcheu, mas há 2 anos atrás, quando que vinha para Tarrafal, este usava ele tcheu. Então, tipo, uma viu ele na praia, mas depois eles vêm falando de praia, mas surge ali Tarrafal, antes de minha Tarrafal. Então, quando me li uma bicho, pessoas estão usando, estão usando, estão usando, começa a usar, estão usando, mas nunca tinha plano para fazer música, entende? Do nada, assim, naquela brincadeira, é bem surge, mas minhas músicas estão surgindo do nada. Basicamente, nunca faço, sempre fazer música, sempre está surgindo do nada. Então, está ali para criar roteiro, para relaxamento em cima da feira, recarrega energia. Tarrafal é um lugar que sempre está bem ali para recarregar energia, sempre. A hora que mesmo para ter um dia, acaba para ter um ano, às vezes. É nice. E Prima na Dengue, aquela que você perguntou, qual é de ser? Bom, Prima na Dengue surge assim. E Prima na Dengue não estava toca lá, não toca lá São Domingos. E então um primo de nós amigo lá e, estava lá. Estava lá, não sei o que vai fazer. Então não tinha nós iasse lugar, não sei nós ia tocar. Então prima queria vir junto com nós na iasse, entende? Yeah. Yeah, já está indo com nós na iasse, tudo tranquilo. Só que de repente, bem surgiu um seu amigo lá que estava na dengue. Amigo está na dengue, se quiser que se pode aquele aquele. Depois primeiro resolvi, falei que está bem massa, mas está fica para São Domingos, já ok. Nós na carro também, na São Domingos, lá caminho variante também, brrr, prima passa na nós na dengue, assim, unir assim. Se meta gosta. Então é que lá, não começa a treinar do carro. Ah, prima já vai na dengue, né? Ah, prima já vai na dengue. Aquela brincadeira. Depois passa. Passa e se calhar acho que sem ter um ano, para uma campanha, acho que sem ter um ano, naquela altura ali. Sem ter um ano, depois de um ano, mico be, mico beijo não, beijo com o Guto lá na casa, sabe, tá, tá pisação tá divirte, já. Essa pisação tá divirte, tá fazendo essas brincadeiras. Depois, que que acontece? A mim bem chiga, a mim bem chiga, chiga lançar um beat aquela hora, um aquele beat que está que está que lançaram aquela hora, começa a tá. Na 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 na, talvez que não, me que tá impo, tá tá bata pilete. Depois, canto um meta mete com aquele pima, chiga, ah, prima eu na ah, e Guto começa a aquele, ah, prima eu, ah, não começa a fazer aquele vibe, tá cria aquele, desculpa, tá cria aquela energia assim, bata bem. Eu estava ele. Então, prima realmente bem na dengue. É, Deixa eu lá com os yas. É, vai, deixa primo na dentro yas. Primo próprio canta que mesmo foi música, primo fazia. Eu vou para uma é bem na ya, é bem na dengue, deixa primo na yas. Não faz nada, jamais vou tá pondo problema agora. Yeah, mas muitas vezes surge em momentos de brincadeira, deixa eu ver. Exato. E tá querendo gosto de alguém. Prima na dengue. E mim também aquela que você não disse, na EP Chefe Praia, aquela. É só as músicas de brincadeira que nunca lançava para morrer, então achava mesmo música assim. Que nunca faz sentido, mesmo sai na brincadeira. Então é aquela, você aposta naquela lá, você ninguém para morrer, aquele líquidão. Entendeu? Uns músicas assim, às vezes é uns músicas que tá rejeita, que tá trilhada, tá falando, aquele não, ele é que está às sucesso, em cima Prima na Dengue. Então, Prima na Dengue, logo quando que entendi aquele imensidade de pessoas que mandam mensagem, nunca perdo tempo com ele. Um campo estúdio, despedindo de fazer videoclipe, tudo cenas, bate atrás. E gosto de alguém. Fica sabia coisa que é dengue, por exemplo, uma que tá chamando aquele carro da aquele moto, né? Na praia, e fica assim, mas outro também até me doença. Yeah. Tinha pessoas que tá pensando mais dengue. Tinha pessoas que tá canta. A prima já apanha dengue. Ah, ok. Muita gente tá canta apanha dengue, mas não, já vai na dengue. Mas acho que também dengue surge, aquele mota dengue, ela surge através daquela doença. E não falar uma dengue ia subir na praia, aquele moto, ia, rapaz ia subir preço Yeah, na na loja. tudo lojas já subi preço. Dengue já subi de preço, mas ainda se chamando para publicidade. Então eu bato eu dou só para olho. Ai, ai. Pessoal, não sei qual que é o poder de uma música, uma hora que uma música tá consegue fazer. Tá mobiliza, a pessoa se dança, tá divirte, mas também ele é trazer dengue, e dengue gosta de famar, você entende? E o rapaz se agora traz dengue, depois fica tá. Sim, porque se não prima que também, né? Também, também, já. É fudido. Rapaz, também, já, tipo, Dengue, eh, desculpa lá. Antes de música, rapaz de dengue tá mandava com primas. Yeah. Que ele é óbvio, é que eu gosto não. Gosto já. Rapaz, tipo, rapaz de. Tudo rapaz de carro, chapa verde, aquele, aquele outro gosta, já sabe mesmo que você tá manda, agora. Gosta, respeito, já está assinado. Mas sempre tinha seu respeito. Gosta e está declarado, esse que você tá manda. Essa é com música oficial para Ah. para Basófia. Pensa bem, bota que na rua tá fala, dengue já bem, para. Tipo, ó, aqui, primeiro-ministro tá bem, tudo rapaz tá para. Ó, aqui dengue bem também, carros, Yeah. tudo tem que também, tipo, rapaz passa com o primo. E Rony sempre foi ativo na, na rede social, com vídeos de humor, sketches, humorado. Uh, chama e bu para uns tempo para ali. Buta chama aquela paragem foi fazer com que aquele projeto musical tenha um crescimento. Yeah, exatamente. Mas tem alguma coisa que te relaciona para aquela? É jura tchau. Ah, vou para você, mas alguns tempos não tive um, se calhar 2 meses e tal ou 3. Parado, cata, cata, cata sei, cata acorda na hora, cata nada. Pô, mas é que a cena lá se afetava me tchau. E me desde início começa a fazer humor. Para divulgar esse trabalho musical. Só que o quê? Tinha pessoas que começam a te identificar como um humorista, um criador de conteúdo. E aquela é uma cena que acaba prejudicando a minha carreira musical, entendeu? Então, tive que te pensar, maneira certa, modo que então usa para entender, para nunca fugir de humor, entendeu? Para mais pessoas se identificam comigo e também para nunca acaba de desistir de música que é meu sonho, entendeu? Yeah. Então, coisa que acontece, a mim acredita, mas foi Deus, entende? Para mais, fica até pensar que alguém está fazendo, que alguém está fazendo, que alguém está fazendo, tinha que mesmo bloquear minhas plataformas, é, Facebook, eles bloqueiam Facebook, eles bloqueiam Instagram, perdi Facebook com Instagram. Foi depois que me perdi Facebook com Instagram, que bem surge, que me lança a primeira dengue, para mais, quando me perdi Facebook com Instagram, então lá é onde que divulgava meus conteúdos de humor, perdi tudo. Então falei, ah, já que é bem tudo humor, tudo aquele, aquele outro, que tal Rony bem começa bem dar novos passos na música, entendeu? Fazer uns dois vídeos de humor, é claro, para pessoas identificam, pá, ué, mas Rony está na Insta, a pessoa é manca perde. Yeah. Até tinha pessoas próprias que dá conta, mas nunca tem mesmo plataforma. Mas se nós vai ouvir no número de seguidores, nós é totalmente diferente. Miquel conta ali só está subindo manente, mas totalmente diferente. Minha estava quase a chegar a 40 mil e que ele está 18 mil ou 17 mil, ok? Nunca sei. Então é totalmente diferente. Novo conta em só usa. Yeah, mas é a mesma pessoa e aquela mesma personalidade. Se calhar mais maduro hoje. Exato. Conseguir a porta, mas só no humor, e faz humor, uma pessoa se calhar levou a sério para a questão de música. E foi inteligente de uma parte da pausa naquela parte lá, de criação de humor, e foca na música. Então acredito, mas eu também tenho só ganho, você entende? Porque bem uma pessoa inteligente, eu conheço tendência, eu sei o que está a dar, e vou fazer direito. Cá, embora só goste de alguém tá tá descobre, mas rapazinho ele é bom na música, ele está sentado com ele, ele mito, cascas, e mito flow ele. Foi o que ele era chara, que até falou que tá puxou orelha, tá falou, pô, deixa da padouro. Então, eu tenho uma pessoa mais mito que te admirou e tá tô potencial na boa, uma pessoa que conche, assim mesmo, donos de chauit. E é claro, hoje você tá puxa, você tá certo, vai para número, hoje é visível hoje. Projeto que você tá passando aquele que o YC, só um pedaço, pessoas já se espera, mas show, já se gosta. Mano, é foca nisso até. E Chefe Praia, além de aquele dois música ali, tem outros lá que bate a atenção prende público. E ainda foi os caras, pô, Chefe Praia, Prima na Dengue, tinha pessoas. Ué, Prima na Dengue pode ser um hit que é. Tipo, você pode internacionalizar rápido, mas também tinha os vídeos de outros. Mas tem músicas na Chefe Praia que pessoas de. Que em certa fala de Cabo Verde, te identifica com mais do que Prima na Dengue, tá entendendo? É, tem música que. Nunca, sinceramente. Desculpa lá. E em casa tá falando nome para morrer, tipo, a mim já apanharam o teu som. Já apanharam o teu som. E Chefe Praia também. E então foi nós, em casa conta mentira. E foi através daquele teu músicas que roubado, que ela foi a única cena que resolve o nome, Chefe Praia. Motivo número 1 foi aquela. Para morrer, tipo, por exemplo, ano passado, tive três ou quatro músicas que tinha autoria que foi hit. Dois roubaram, um foi me que composita, você entende? É claro. Então, que se tem numa praia, você tá vibe na minha, tá entende? É na minha vibe que praia está, você entende? Ah, si vibe sa, praia sta na nha vibe, nton pamodi ki mi nka pode ben pui, ben mostra nha kara ma N sta na praia tanbe ku vibe tanbe. Nton é kel-la, kel-la foi na kel sena la. I, i tipu, N ka sta da pa bon, e ka sta kel-li kel otu, apenas é autostima i autokonfiansa, sa ntende? I kel-la é un senas ki N ta fla nhos na mundu di múzika pa nhos ki sa ta, ki sa ta kumesa. I nhos uza nhos autostima ta djuda nhos bai más lonji, sa ntende? Ku autokonfiansa, sa fla, ah, ma ka bu fika ta fla algen, ah, ami é bon, ami é bon, fla pa bo mesmu, sa ntende? Ami ka fla, ami é bon, sa ta txiga di kel-li, fla bo mesmu, fla bu kabesa, óras ki bu fla, mesmu ku tene kel spritu baxu, alvês ta subi, bu ta ntende? Bu ta oja bu kapasidadi i bu ta kaba pa da más i más, i kel-la é nice. I nu ta obi ma txeu bês tanbê bu ta faze parseria pa promove otus talentus i mostra ma ten otus talentus tanbê ta kontise na Cabo Verde, ten kel joven Arley ki ben na kel otu projetu i djuntu kel múzika staba otus malis tanbê. Ya, XNB di nha zona. Ya, é malis ki bu ta admira ki kaba pa bu poi na ses projetu, na bu projetu. I mo ku ta odja oji na Cabo Verde, tipo, pa talentus ki ten, bu ta kridita ma é posível sin vive di múzika ô bu ta atxa ma é só un iluzon? Não, não. Ta da pa vive. Cabo Verde ta da pa vive di música tranquilo. Ami tipo, por exemplo, gosto de N ba pa Purtugal, né? N podia fikaba la, N podia trabadjaba, N podia djobe dinheru, ba pa otus país, ta ntende? Ta ntende? Tenta tenta viveba di otus sénas, má ok, mi nha dja N sabia ma N ta vivia di múzika trankilu. É sô bu ka fadiga, tudu ten se momentu sértu. É sô bu ka fadiga, tudu ten se momentu sértu i bu óra ta txiga. Trabadja kons, trabadja sénpri, mante foku ki ta ben txiga kel óra. En termus di partisipason i ok, ami N ten na na mundu di múzika. Ya, mundu múzika mesmu. Na mundu di kri di kriason di kontiúdu N konxe txeu artistas. N kon N konxe txeu artistas ki ta inkaxaba perfeitamenti komu pa mi na múzika, bu ta ntende? Mas N ka txiga di bai na es, bu ta ntende? Pa N faze un e pa N tenta faze un kolaborason, bu ta ntende? É klaru ki txeu di es N tinha serteza ma ka ta negaba, bu ta ntende? I kel-la ta sérba bon pa mi. Má sô ki nau, ami N ka kria, deskulpa, N ka kria binha parseba através di algen. N kria, boa tarde. N kria pa seba através di mi, bu ntende? N kria ben, ó kes ben sta fase, ah, na, Rony é ben na buleia, ta, ta, ta. Nau, ami N kria ben, ami na dengue, si, si ma ben. El fala si, na, é ben na dengue, é ka panha buleia na yasa, é ka panha buleia na keli, é ka panha buleia na nada. É ben na se dengue, bu ntende? I por isu ki bu ta bai la na nha, na nha kanal di youtube, N ten partisipason, mas si ba djobe la partisipason ki N ten, e artistas ki sta la é so artistas di nha kamada, bu ta ntende? É so jovens tanbe ki sta na labuta mesmu mi, bu ta ntende? E N ka sta ba tenta faze un partisipason ku un artista grandi sabendu ma inda N ka sta na kel nivel. I tipu, é klaru si el e txiga na mi ben da-m oportunidadi, ya, kila N ka ta rijeita, é klaru ki ta ser bon pa mi. I mi senpri kuandu N sta ta subi N ta tenta djobe kenha ki sta más baxu di mi, bu ta ntende? Pa N tenta da mo. I kel é un sénas ki na Kabu Verdi N ta atxaba ma si kes artista ki sta na más altu nível, más bon i más ta toka i si fazeba kes sénas la, N ta atxaba ma mundu di múzika di Kabu Verdi ta daba más txeu. Pamodi Kabu Verdi ten txeu talentu, má alvês kel falta di oportunidadi, kel vizibilidadi txeu ka ta konsigi-l ton rápidu. Ntende? Ami N ben konsigi nha vizibilidadi pamodi kuzê? Txeu pesoas txoma-m di dodu. Mi foi prisizu pa N parse na múzika. Gosi li algen ta fla si, ah, dja é sorti é na múzika, má nau. Nha karera muzikal ka kumesa gosi. Kontiúdu ta faze parti di nha karera muzikal pamodi é un marketing pesoal ki N sta ta divulgaba. Enbóra N divulga nhas imajen alvês txeu, N kema, bu ta ntende? N foi prisizu toma banhu na rua, N foi prisizu pui karera na meiu di pasadera, N foi prisizu txomadu di tolu, N txomadu di gay, N txomadu di tudu nomi, bu ta ntende? Ma N ka dizisti pamodi ke dja N sabia kuzê ki N kria fazeba. Inton é kel-la, na skada di vida pa txiga topu undi ki bu kre bu ta pasa pa txeu bareras, mas inportanti é manti foku pa bu ka dizisti di nada, bu ta ntende? I é kel-la. Então isso quer dizer que, por exemplo, pa bu ten afinco ou pa bu afirma na música na Cabo Verde, hoje só talento ka basta. Ka ta txiga, só talento ka ta txiga. Então bu usa algum estratégia pa pessoas konxe bu nome, pa sabe Rony, por exemplo, poi bu nome na boca di povo. Dipôs? E hoje bu sta ta da ke ki realmente bu talento também. Entendeu? E é isso pessoal, então nka sabe mo ki nhos ta xinti dengue ladu la, si nhos ta curti nhos dexa na comentário pa nu sabe e si nhos obi kel. Ka bu bai si, kuze ki no ta atxa, si no ta spera del, xefi praia, kual é? Shortinho na ponta kadera. Uau! Ku fumu di lonji ta txera. Ka meste nen txiga nha bera. Ta anda e ta fika ta tre. Ka bu bai si, nkorabola si. Ka bu bai si, nkorabola si. Ka bu bai si, nkorabola si. Ka bu bai si pa bu ka mata. E fla baby mi dja diskontrola. Sa meste propi di kalmanti. Ma oki bu txiga nha bera N ta fika tipu ki mi pudu pikanti. E fla baby mi dja diskontrola. Kabelu na finu penteadu, unha tanbe sta pintadu, ku shortinhu bistidu koladu, oke ta pasa es ta fika xatiadu, shortinhu na ponta kadera, uas ku fumu di lonji ta txera, mua ka meste nen txiga nha bera, ta anda e ta fika ta ah nha mai ti korabola sin ka bu bai si. Brevimenti ta sta na youtube. Brevi mon. Pessoal, nu ta da un pausa li pa nu sime, nu ten ki kume dretu. E nu arma bem com coxa. A minha nka kume. Nka kume, na sta txeu labradu. Sta txeu. Então es fika dretu. Nada. Eu sei qual é. Pa, é pa stilo, mano. Só é produção. Kel é pa stilo, tem que deixar pa stilo. Pa Yeah, stilo, stilo txeu. txeu. Kel parte não tá corta, não. Kel parte. Kel ki.